hún komin hingað, hún Natasja Stoljarova, sem kom til okkar reyndar fyrir innrásina fyrst, sem hún kom hérna að Rauðaborðinu, en síðan komstu hingað oft svona í kjölfarið á innrásinni og við vorum nú að tala döpruð tíðindi sem komu henni og núna á síðalli föstudag var 1 ár síðan að Rússlands her réðst inn í Úkraínu og aðeins að fá að spjalla við þetta ár sem liðið. Já, það verður ár. Já, það verður á föstudaginn. Hérna, þú ert frá Rússlandi og það mikið álag að vera frá Rússlandi. Já, það svolítið það. Já. Ég man þegar ég kom hingað svona fyrir innrásin og þú að spyrja hvort mér finnst líklegast að stríð mun hefjast. Ég bara nei. Já. Og ég var að tala með vinkonu núna áðan og hún var að segja mér, ég bara trúi ennþá ekki að þetta í gangi og ég bara með sama tilfinningu og bara það búið að líða 1 ár og maður trúir valla að þetta er óraunverulegt. Og svona sekkur ekki inn svona eins og svona staðrindar stundu sökkaðar inn og svona maður átt að segja á þeim en þetta eitthvað sem ekki hægt að kyngja eitthvað neinn. Nei, einmitt og já, og hvernig gerir maður það og þú veist, og hvernig lífir maður með það bara já, mjög skrýtin veruleika. En þetta er kannski á 3 plönum. Það náttúrulega hryllilegt ofbeldi í gangi í Úkraínu og það einhvers svona niðurbrot samfélagsins í Rússlandi og svo eru flóttamenn hér á Íslandi sem að flýja þessar aðstæður. Hérna ef við byrjum á Rússlandi sérðu ykkur von þar? Nei. Bara... Nei, ég sér það ekki. Með við það sem í gangi og ég reyndi að hlusta ræðu þennan gamals mann sem að gera vonda hluti fyrir margra. Og ég gat ekki hlusta á það bara svo mikið bull og svo mikið bara heilaþvottur og bara fyrst og fremst bull, hversu stórkostlegt Rússland og hvernig vel það gengur og allir á móti okkar en svona og mingja við en við stóndum bara mjög vel og bara ég bara, vá, þú veist og ég bara að spá þú veist, það hljómar svo raunverulegt að hann trúir því í alvöru ég get samt ekki ímynda mér að hann trúir það en það bara mjög skrítið að hlusta á þetta og það bara hlutir að verða verra og verra í Rússlandi og mikið af fólki flúðu þau sem eftir bara annars hvort heilaþvottaðir eða bara of hræddir og þú veist, fólk fær refsingar bara þegar þau tala upphátt þetta og ég fann þegar ég var í Rússlandi í september að þegar ég var eitthvað að tala við fólki það í svona opnum rýmum fólk var alltaf bara að byrja að tala pínu svona og þetta var mjög skrítin stemning þar og það ekkert að breytast, það bara að verða verra og verra og kerfi bara svona rotan og það mun ekki lagast, held ég, allavega ég sér ekki hvernig það mun lagast. En það ekkert inn í rússnesku samfélagi sem getur leiðrétt þetta? Engin stofnun sem engin stjórnmálaflokkar? Nei, þau bara mjög aggressíva og þú veist, eins fljóta eins og þú gerir eitthvað þá sendir þau bara mjög skýr skilaboð. Hvað verður ef
þú verður á móti. Og þau nota mikið ofbeldi og pyntingar og það var pínu fyndið daginn. Ég las svona góðar fréttir frá Rússlandi og þetta var einhvers konar dæmi þar sem manneskja sem var að vinna, maður sem var að vinna í fangelsi sem pyntaði margra, hann var eitthvað kærður það. Og þetta telst góðar fréttir. Þú veist að loksins einhvern fær refsingu út af þessu. Og ég bara, vá. En ég fann samt að þetta voru góðar fréttir. En fljótlega eftir innrásina þá komu nokkuð fjöldi af úgrænumönnum til Íslands og þeir hafa verið að koma bara nokkuð jafnt og þétt og þú ert að starfa með þeim. Já. Hvernig finnst þér svona að gengið að taka á móti þessu fólki? Þetta eru yfir 2000 manns, þetta er nálega 3000 manns í fyrra sem kom hingað. Já, ég meina, ég byrjaði þannig að það var einhvers konar svona stofnun eða það var bara fólk sem langaði að hjálpa til og við vorum á Borgartúni og það var bara sjálfboðaliðar, margir frá Rússlandi eða Úkraínu og líka Íslendingar og það var þannig að fólk gat komið og fengi heitt mat og kannski föt og einhverja svona shampoo, dómubindi, bleiur og það gekk vel en ekki kannski lengi af því að þetta var svona fyrsta viðbragð og enginn vissu í rauninni hvernig á að gera hluti allir voru eitthvað bara að reyna að gera eitthvað og það gekk ju vel en svo byrjaði ég að starfa í Rauða krossinum og sem sagt við deilum ekki fólki út af þjóðerni þannig að við erum að þjóna flotta fólk bara öll flotta fólk sem að koma hingað og það víst svona mismunur af því að það mikið af fólki sem langar að hjálpa flotta fólki svona bara frá Úkraínu ekki bara flotta fólki en já, það gengur svona ég veit ekki hvernig þú veist hvað ég að segja með það þú veist fólk af því að fólk frá Úkraínu þau fá kennitölur strax þannig að margir þeirra svona reyna að finna vinnu og ég þekki mikið af fólki sem byrja að vinna og mikið af fólki að læra tungumál þannig að það svona gengur kannski vel, ég veit samt ekki en það samt alltof mikið af fólki sem að koma núna og kerfi var ekki tilbúin fyrir svona mikið af fólki þannig að það ju vandamál með húsnæði sérstaklega í höfuðborgarsvæði og mikið af fólki fer bara út á land það 80 manns held ég á Akranesi og ég veit að það fór hópur svona 30 mann á Vestmannaeyjar þannig að það meira svona hópar sem fer út á land og ég veit ekki hvað gerir fólk þar og allir með svona áhyggjur hvort þau mun fá vinnu þar og þau veit ekki neitt hvernig allt þetta virkar þannig að það bara kemur í ljós. En fólki sem kemur hingað, horfir það á að það sem komið hingað í tímabundið skjól og muni snúa aftur eða horfir fólk til þess að þessi innrás geti varað í mörg ár? Ég held margir vilja fara tilbaka allavega frá Úkraínu allavega það mín svona tilfinning en enginn veit hversu langa tíma mun þetta ganga
og fólk bara þreytt að þetta ennþá gangandi og þeir langar að fara heim og ég veit að nokkrir fara svolítið af og til tilbaka svona taka til í húsum og svo framvegis en já, ég held flestir mun vilja fara tilbaka allavega samkvæmt mínum tilfinningu það sem ég heyri frá fólki. Hvað heldur þú að þetta verði lengi? Ég bara nenni ekki einu sinni að hugsa þetta. Í fyrra gat ég ekki ímynda mér að þú veist, 1 ár eftir það þetta mun ennþá vera gangandi þannig að ég vona sem fyrst. Já. En þú farið til Rússlands á þessu tíma? Hvernig var það? Það var svolítið erfitt að vera þar og sjá svona dómarbúðir sem fluttu, sem sagt H&M og svona, maður fyrir svona mall og það bara tómt. Það þá svona erlendu keðjurnar? Já. Og líka mikið af fólki sem fluttu og ég var svona með vinahóp sem ég hitti alltaf þegar ég fór til Rússland sem var minna og minna á hverju ári en núna ég held það verður bara 2 vinkonur sem eru eftir í Rússlandi, allir hinir bara búin að flytja einhver annan staðar og það var herkvatning var tilkynnt á meðan ég var þar og ég hitti vinn minn nokkrum dögum seinna eða daginn eftir og hann sagði, já, ég gifti miða til Kirgistan í gær og ætla bara að fara þangað og það var bara mikið paník í lofti og þetta var, já, mjög skrítið. Allt var eins og það var alltaf á einhver átt, þú veist, fólk fór í vinnu og bara var að kaffihúsum og þú veist, allt var svona eins og venjulegt en á sama tíma maður tekur eftir því að það bara eitthvað í lofti og sérstaklega eftir herkvæðningu það var bara mikið svona paník. Já. Þú fórst frá Rússlandi á sín tíma. Þú varst ekki að fara frá Rússlandi, þú varst ekki að yfirgefa Rússland eða hvað? Þegar ég flutti Tókstu ákvörðun að fara frá Rússlandi? Já, það var svona, það var ekki opinbert en á einhver hátt það var þannig og ég flutti hingað 2012 og fólk byrjaði að mótmæla svona 2011 og ég tók þátt í mótmælingum svona 2011-2012 og mikið af fólki var handtekinn þá og ég vissi að ég var mjög ósátt með það sem var að gerast þar. Mikið óréttlæti og corruption og alls konar sem ég vissi að væri ekki hægt að laga með því að bara mótmæla eða eitthvað og var ekki hægt að laga. En mér fannst samt það sem ég gat gert að fara og sýna að ég ekki sammála og þetta var svona söguleg dæmi þegar Navalny kom og það mjög mikið svona innblástur að við getum breytt hluti þannig að það var mjög áhugavert að vera hluti af þessu en ég man þegar ég var á leiðinni eða ég var að hugsa að fara að mótmæla að því þetta var eitthvað kannski í sumar og ég ætti að flytja hingað í lok ágúst og til þess að koma hingað ég þurfti að sækja svona dvalarleyfi og sína sakavottorð, hrein sakavottorð
og ef ég mun vera handtekinn þá mun ég ekki geta fengið dvalarleyfi eða fara neinn annar staðar og fá vegabréf áritun í neinn annan land og ég man ég hringdi í vin mín og bara ég pínu hrædd hvað ég gera, mér finnst samt leiðinlegt að ekki fara og ég bara, nei, ok, ég bara fer og svo fer ég aðeins lengra í burtu. Þannig að ég ætti mér líf og ég var að læra íslensku sem sagt og ég kláraði 3 ára námskeið í Rússlandi og mér langaði ég bara að læra aðeins meira íslensku. Þannig ég fór í háskóla, ég var með góða vinnu, ég var með kærasta og vinir. Þannig að upprunalega plan var að fara bara í 1 eða 2 ár í háskóla, finnpússa íslensku og koma tilbaka. Ég finnpússaði íslensku eins mikið eins ég gat en sem betur fer fór ekki tilbaka. Þannig að þú ætlaðir ekki að fara frá Rússlandi? Nei. En svo breyttist Rússland? Eða ég sá líka bara úr fjarlægi hversu slæmt það var á einhver átt og hvernig það getur verið, hvernig samfélagið geta lítið út og fann öryggi sem var ekki hægt að finna í Rússlandi á sama hátt og mér langaði ekki að fara tilbaka. En núna, að þú tala svolítið svona eins og að Rússland sé bara farið, að þú myndi ekki fara þangað aftur. Eða hvernig hugsaðu það? Ertu landlaus? Og ég býst við að þessu margir Rússar af þinni kynslóð út allan heim sem einhvern veginn hugmyndun að snúa aftur einhvern veginn að verða óraunverulegri. Eins og já. Og ég man líka annan vinkona mín frá Rússlandi sagði líka að við erum eitthvað svona ekki lengur með neinn föðurland. Mér langar ekki að fara núna og á meðan allt þetta stendur. Þannig ég held ég mun ekki fara ef það verður ekkert neitt svona emergency. En nú hefur verið mikið og bara í gegnum söguna flótti frá Rússlandi og það er til dæmi rússnesk samfélög í París og náttúrulega í Bandaríkjunum og síðari árum í Bretlandi og út allt. Kannski eru Rússar að verða svona eins og Írar voru, það er Írland eitt eins og Írar er allt annað, Rússland eitt og svo Rússarnir sem eru út allt er annað. Já, ég held það er pínu þannig og þú veist, Tarkovskij, kvikmyndastjóri frá Rússlandi, hann kom hingað 1985 og ég las daginn grein með hann þar sem hann var að segja hann var eins og flottamaður frá Rússlandi og ég bara, ég var ekki einu sinni fædd þá og þetta var sama hluti og hann og margir hinir svona menninga fólk frá Rússlandi eins og hann eða Solzhenitsyn sem fekk Nobelsverðlaun held ég. Það eru margir sem bjuggu í útlöndum sem gátu ekki, þú veist, búa í Rússlandi og það er líka áhugavert, það var einhvers konar á ensku heitir það eitthvað philosophership sem fór frá Rússlandi 1922 þar sem þau sendu burtu mikið af fólki sem voru í heimspekingu og rithöfundum og þetta var svona 100 ár anniversary í fyrra og svona listafólk í Rússlandi, þau gerðu svona tónlistaalbum úr ljóðum þessi fólk sem fóru og til að halda upp þessi 100 ára afmæli af mannflutningu frá Rússlandi. Þannig að þetta er ekki neitt nýtt. Þetta er eitthvað sorglegt að sko fólk geti ekki byggt upp gott samfélag. Þannig að sé endalaus bara flótti og maður heyrir náttúrulega í þér og bara Rússum almennt. Svona,
ég veit ekki hvort að ég kalli þetta vonleysi eða það að vilja ekki fóstra með sér von vegna þess að fólk verður orðið fyrir svo miklu vonbrigðum að þú veist að þessu leyti Rússland getur haft vonum í lífinu og að geta búið til gott líf en einhvern veginn vonin það að við getum búið til gott samfélag bara haldi ekki. Mér finnst það líka mjög sorglegt og ég bara ekki með neinn svar hvernig við getum gert það ef þetta hefur verið í gangi heilaþvottur og mannsflutning og bara totalitarism var í allavega 100 ár. Hvað það? 4 kynslóðir. Þú veist, og við erum búin að fara í gegnum stríð og Stalin og núna Putin og þú veist. Og ekkert breyst, þú veist. Ég bara veit ekki hvað þurfum við til þess að byggja upp eitthvað nýtt og ég veit að það eru ju orðfáir sem eru ennþá í Rússlandi sem eru á móti og þeim langar ekki að flytja og þau eru bara einhvern verður að vera hér og byggja allt upp á nýtt og ég veit líka að fólk sem búin að flytja annan staðar, sérstaklega karlar, þau bara, nei, við fórum bara tilbaka og ætlum bara að byggja það upp á nýtt. En ég ber virðingu fyrir svona hugsum en ég skil samt ekki hvað eiga þau von fyrir. Og það ekki svona lýðræði stofnaninnar ekki til þarna, það ekki til stjórnmálaflokkarinnir á því, það ekki verkalýðshreyfing sem hefur eitthvað afl, kirkjan í liði með ríkisvaldinu. Þannig að og þú veist þú sér kannski hvernig Navalny lítur út núna manneskju sem nefndi ekki að deyja og núna hann bara að deyja í beini og enginn getur gert neitt það hann heimildamynd hann vann einhvers konar verðlaun í gær í Bretlandi BAFTA-verðlaunin og hvað til hamingju ég veit ekki þú veist, ég sér ekki hvað getur hjálpað hér þú veist Nei, þetta einhver stór sorgleg löng saga sem að gerast og þú náttúrulega först inn í henni en talandi velun, þér gengur vel á Íslandi, þú búin að fá velun og kanntu við á Íslandi eða serðu fyrir þér að fara annað? Getur Ísland gengið orðið einhvers konar föðurland fyrir þig? Eða móðurland, það ekki móður-Rússland? Það móðurland. Já, það móðurland í Rússlandi. Jú, ég allavega sér ekki Rússland sem minn heim, það Ísland, en mér finnst það pínu svona lítil. Ég ekki, mér langar kannski aðeins að fá fersku lofti, en mér langar ekki að flytja. Mér finnst ekki skemmtilegt að flytja. En þegar þú ert á Íslandi og þú ert náttúrulega mikið að starfa með flóttafólki og Íslandi margs konar, finnst þér þú svona tilheyra íslensku samfélagi eða ertu svona í samfélagi innflytjenda inn í íslenska samfélaginu? Ég held ég bara hugsa ekki hvar tilheyri ég að segja það bara svo ólíka tilfinningar ef þú veist, ef ég í hópi þar sem það útlendingar sem tala ekki íslensku og ég sem tala íslensku og íslendingar þá finnst mér ég meira í íslensk deild eða whatever en þú veist, ef það útlendingar sem tala íslensku líka það kannski aðeins með þeim þannig ég kannski bara
svona tilheyri. Flokkukona inn í Já. samfélaginu, Já, verða á milli. Og dettu kannski á milli ykkur starf. já. Og mér finnst það ekki kannski svo mikilvægt fyrir mér að svona skilgreina mig sem eitt eða tvo. Herðu, Natasja, takk fyrir að koma hingað og við byrjum náttúrulega að tala um heimsögulega viðburði en þeir eru líka einkalegir, þeir hafa áhrif á okkur sem persónur og takk fyrir að koma og svara spurningum mínu. Já, takk fyrir. Takk fyrir. Já. Herðu, nú ætlum